Kenangan Sopri kemana ya? Kemana ya Sopri? Kita kan dilah ke gitu. Iya kemarin main jambu bapak aing saya. Emang aing main kemarin ya. Emang bapak sih sa. Bapak aing Udin. Oh Udin. Aing syok kenceng amat lu patah gelo. Goblok masuk si amat kita anak goblok memang. Lagi santai kan. Terus ada mau anjing susahan goblok sudah kami capek tadi di bubreku si Jim aing di capek hesan heula aduh aing goblok nanti buku doang tak jangan